boma silingakhale lomweli pamene anthu akugona ndi njala. Pamene pamakhala boma anthu amadya m'makomo awo. Boma silingakhale lomweli ngati mdzipatala mulibe mankhwala. Boma silingakhale lomweli anthu akuba, ndikuti anthu akupakula osati sokuba. Ndipo ine ndili nacho chimikizo cha mtima wanga kunena kuti anthu anagwirizana kuti sitiwina chisankho chikubweracho, tiyeni ali sazingopakula basi tizipita nawo kumuzi. Amuna ino abale ndi anyamata watu akupakula ndikuuzeni. Iyi kunenero ya kunokima yambuye makobiri ache ndi valu phwi yambuye atenga akupita nawo. Kuti inu muzaziwe kuti mbuyache galu alimomo akakhala pe. Umazowa kuti mbuyache alimuti alimomo. Akanati mbuyache wa galu wakwiya waluma bwezi feteta dziwa kuti chilipo chikuchitika. Koma izi anthu agwirizana kuti akuweruka akupita. Amalawi tingokhala pe azitapa azipita nawo. Kunga chokere uku mpaka na fetereza kubuchala kapasita ilipo. Kunga chokere uko ndiye kuti pakana asayankhule munthu chizungu. Mukadzamuona kuti akuti ngongole ikusainidwa malo mwa ku Ministry of Finance, dilu ikukasayinidwa ku State House, mungodabwa. Kodi amamva bwanji asana muyangane munthuyo kumagwirana naye chanza. Sipapita nthawi uva kuti waba uja ndiye mweyi. Pasana pite nyengo waba uja ndiye mweyi. Ambuye ndemwe atisimbuziwa. Kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokima omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa. Ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata Malawi ntchito zawo zikhala zitatu. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Nkhani ya mafuta ndiyo pangadala. Kuli anthu atatu amene akupanga zimenezi. Nzimayi uyu nzimayi mbaza kaya ndichani ovuta kuba kweni ndi zache pambe kuba afika paje potu kuba kwache ndikuchapona kuti highest bidder. Unfortunately ndikutsogoleri okuti ukangoti ine kati yanga bwana ndi zasokonekera. Nkhani ya jitu jija ikanathandiza choyambilira wako omani ujana anamiza ndipo anabwera ndi mafuta amene ankanena kuti ndi $100 per barrel. Mmene muja munali kati ya mabwana kuntunda kucha apanga zimene zija ndiye winanso wapita akukangana pawiri pa ukakozo ndi bwana amene wako omani yakunama ife tikupezera no 680 per liter. Zimene ndikunenazi akane. Ndipo so dzulolo mmene incoming chief secretary amakambirana amakamba ndi incoming director general wa ku ACP okuti azayambira utu kumanga, ndipo anthu amene amangidwa corruption ilipo anthu akumangidwa kambira pa 17 pano chifukwa abera Malawi kwambiri. Amene wawa akutenga ndalama za mafuta zija zopanga Amalawi mungakhulupirira kuti $22 million yaperekedwa koma mafuta sanabwere. $22 million ngati akukana akane. Ndiye uyu wa Adax amene wakhala akumapereka mafuta naye wana kuti inetu mwakhala mukundinamiza nthawi yayitali. Ndiye ine mmandiuza kuti muzindilipira leta sindingakupangeni. Pano to ali ku Mozambique kosakasaka kuti akasake mafuta ena. Amalawi kuba kokhakoka pa line mulipo zonama. Ndimalize pokuuzani kuti mafailo ena amene ndaona dzulolo ndi failo monga ya kugula fetereza kubuchala. Ilipo imene anthu amangidwa sikale. Kumeneko kuli failo ya East Bridge scandal anthu amangidwa. Kumeneko kuli nkhani ya Nsanje Malaka railway line. Kumeneko wa $48 million amene ankafuna upanga anachotsidwa nkuikidwa wina consultant mukumudziwa padakali pano mpaka inafika pa 120 billion. Njanjiyo sinaoneke kuti kodi kupita kuti. Ndiye kulitu kupanga launch maloni schemes ndi zina and nobody has questioned Amalawi sana kuyebe kuti 500 million ito kuchokera munthu mwa munthu. Misonko analipira ingati. IMRA yangokhala ndikukhulupirira kuna kuti azifotokozera kuti kodi nsonko umene analipira pa ndalama ngati zimenezi ndi wambiri bwanji. Komanso to Amalawi ambiri ndikukhulupirira kuti makazi maina vichi akambapa professional women muza kuyaliti mzimayi wanu Martha Chizuma nzano a professional lady anamangidwa ndi kumangidwa komwe mukudikirira kuti mumve kuti kodi nkhani imeneyi kuti bwanji kuchoka pa 18 zitero. Ndimafuna ndikutsimikizireni pano
kunena kuti ngakhale nkhani yakugwa ndege kuchikangawa ichitika tu imeneyo tikumalowa apapa. So is this the government we can trust? The answer is no. Timvezo wawa pamene tiwongola mafupa opotoka kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata yamawali ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president.